Ҫӗр ӗҫченӗсемшӗн ҫулталӑк тӑрантаракан ҫурхи хӗрӳ тапхӑр пуҫланчӗ. Республикӑри пур районти хуҫалӑхсенче те хальхи вӑхӑтра ака-суха ӗҫӗсене пуҫӑнма хатӗр. Ҫуркунне ӗҫ ҫӗр айӗнчен тухать теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ял хуҫалӑх ӗҫченӗсемшӗн халӗ кашни сехет шутра. «Прогресс» пӗрлешӳре вӑй хуракансем ҫанталӑкпа усӑ курса пур ӗҫе те вӑхӑтра туса ӗлкӗрме тӑрӑшаҫҫӗ. Уяр ҫанталӑкра хирте трактор сасси пӗрре те татӑлмасть. Уя ирхи пиллӗкре тухатпӑр та каҫхи сӗм тӗттӗмченех ӗҫлетпӗр. Ӑҫта мӗнле кӗртме пулать ҫав ҫавӑнта участоксене обрабатыватпӑр. Халь ӗнтӗ эпир удобрени подкармливатпӑр озимӑсем ҫине, многолетний курӑксем ҫине. Кӗрхи культурӑсене апатлантарас енӗпе уйра кунсеренех 2 трактор ӗҫлет. Удобрение ҫак кунсенче сапса пӗтерме палӑртаҫҫӗ. Кӗрхи культурӑсем пирӗн 525 гектар ҫинче вырнаҫнӑ. Вӗсене апатлантарса пӗтернӗ хыҫҫӑн ӗнтӗ ҫурхи культурӑсене акма пуҫлатпӑр. Кунта 625 гектар урпа акасшӑн, ҫавӑн пекех тулӑ акасшӑн, ҫурхи тулӑ акасшӑн 300 гектар ҫинче, 200 гектар ҫинче пӑрҫа акасшӑн. Вӑрлӑхсене веҫех илнӗ, хатӗрленӗ, протравить тунӑ, хатӗр ӗнтӗ эпир акма хатӗр. «Прогресс» хуҫалӑх акана ҫумӑрсем иртсе кайсан тухма палӑртать пулсан, республикӑн кӑнтӑр енчи районӗсем вара акана пуҫӑнма ӗлкӗрнӗ те. Ҫак шутра Патӑрьел, Елчӗк, Пӑрачкав, Вӑрмар районӗсем. 760 гектар кӗрхи культурӑсене апатлантарнӑ. Нумай ҫул ӳсекен курӑксене 1000 ытла гектар, ҫурхи ҫӗртме 800 гектар ытла сӳреленӗ. Хальхи вӑхӑтра хирте 70 ытла единица техника ӗҫлет. Кӑҫал пирӗн ҫурхи ӗҫсене 29 000 ытла гектар ҫинче пурнӑҫламалла. Планпа килӗшӳллӗн пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсем 17 000 ытла гектар, ҫӗрулми 700 гектар ытла, пахча ҫимӗҫ 600 гектар, техника культурисем тепӗр 560 гектар ҫинче йышӑнӗҫ. Ҫур акине вӑхӑтра тата пахалӑхлӑ ирттерсе яма тӗллев лартаҫҫӗ ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансем. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Екатерина Шеверова, Игорь Зверев.